Chibevek ule vo into Chelsea and Keith Singapore brand local brand kan ti mai kan tlo na kalau dado na hi a brand ti mun shan shana uma se hi veng pakhatami bogi sami kan ti meng chu khatami khan ya lai chu a collection hi du tu samin akim vak lawa nakinarim chan mundang collection kalau da le bokanga chan temte hansoi tel ka du a Chelsea and Keith hi Singapore brand tania sangkas kwa samkwa paruk khan anlo siam chana handbags te shoes te le accessories chi shang purse te wallet te nei chi te engamani kha an siam chawni chumo chu hei Singapore brand tuna pe chanin ram shanga po alar ve to lutuka ke mani yang tan po hanto oversea lo hianin kan budget dina amil to kha ani ve chu chan branded ni ve sia tlawm kan lei theiang chi hawa khani wang khanin kan tan hian alu a timayang an quality te hi acha design te hi amoi a simple ba ka common lo ani chumo chu te hi atlo to pa pe chuan Chelsea and Keith bag le pheko khi kanei de no la ni chu discount lai te hian discount hi cha thei ma chu te ma tian branch academy kha kalo ti lam do na ni to clear chau dunya. I speak in Mizo and I also add English subtitles. Sometimes the subtitles may not perfectly match what I'm saying, but I hope you can still understand and enjoy the video. Thank you for watching. Bye bye.